kaham jotono haini hai lamsogo ani ke tal blogo hinke tabuk fungo hinke ang tokrong songoi sanai o tokrong no puila no sogoi nagaranai hor musungoi geso hoki rogo bon songoi mano bono hinke angke to thapa kriba geso no soka yang oke gulung bai binana cha nanglai tongo tak phungni tokrok no ang bo agi ke saya chana bo sia bo mai ke sa engke boi sabayo mane bono kaham ke sogoi bin bukur serigoi mosteng rok mui rok songoi jakangke thogo hinui sawo hingke ang bo pai chai naikha waisa try khaimani puila songoi jakrut hingke asuk thogjak de ang bo kha hain masakha hingke tai uisa try khaikuru hingke asuk khalia hingke ang tabo hingke motamoti thokjago bono hingke sogoi na baikhyani tokrok hingke tabono poriskar khainai bino kosom kosom pura sakagui khibainai bin bukuno pura sakagui khibaikha hingke mo haike no ba poriskar khaibai suwui sikon ke helabui bono mui bo songoi sai mano hingke bo khalai sai mano hingke mosting bo thogo angkhe mosting bisi thokjago bono mui songna bagui tabo khe tokrok no chikon ke kuchi ke helabui nakha hingke tai akran tongo berama hingke piajo risun tabo thok rwgranai thok sambawo koronai piajo risun rwui puila bachi nagranai kisa tabo hingke ang oro kisa swtui rwnai swtui rwmani pore mosor guri ni sinai mosor kwthang rwliya guri bai song sinai hingke taisa haini hai koloi nanai hingke aboni pore oro akran 8 khai rwnai akran no kisa baja khainanai aboni pore oro berama rwui kol pinai hingke tabuk tokrok no ang helabui tongmani abo add khalai taisa haini hai koloi songpinai som kisa rwkha hingke som khe tolo chanai naipinai tabuk to asuk kwbang rwya 1 chamos no rwkha hingke kok hologui songnai hingke bono songtini hingke asuk bwtui kwbang rwui songjaknai ya bwtui kwbang rwkha hingke thokya amtui rok asuk mui hingke kisa bwtui kom rwui rompopo khe songui jaka hingke thoksugo hingke norok hingke mo haike bahai khe songui jak kisa comment khai sali norok letera thokjak obono ani mui tab kutugui tongkha hingke tabuk kutugui tongmani bwtui bo rankha hingke ang tabuk kari siri sinai ani mui no eko ani mui ni final look tabuk khe maikhuri chai sinai maikhurui nakha hingke tokrok mohsting bo khalai nakha kisa tini ke eklogi chakha puma busa mairang thangjago no mai bono emni to ang swkang puila no mai charwi pai tubrui ang mai chana swkang hingke tini ke bo ang bai baksa ek khe chana muchungjago hingke ba ek khe no chalaikha ang thaki rano thosa dingka oke na Tao miệng ba ăn mà sắp đi rồi cari mah ada ya lúc sáng ra nó xe này chưa cái xử lý xe cái xe nào pulang tiket ini Semakin das musang berbelas menit